Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataunin serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kan Bicolano worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Babaeng taga-bi Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaimahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo,
Hindi man ako gwapo. Ang sakundagang binubuhay. Serbisyo Asing Reparo. Mga tugang mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Joy Casquejo, kay ABC President Cap Art Abila, sa sakuyang idol na gwapo, si Art Blanquisco Jr., kay Ma'am Mercedes Perez, sa mga atab na nakatutok sa tuyangon niya. Magandang umaga po. Kay Cons Joel, The Good Boy Seriola, kay Ma'am Elena Valenzuela, kay Ma'am Hina Kompetente. Good morning. Siyempre mga tugang Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Petsa 25 kita ngunyan kang bulan na Septyembre taon 2024. Sabayan po nindoan sa indong lingkod doang oras kita 7 to 9. Mag-ori-restoryahan naman lamang kan mga nangyari, mga pangyayari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. September 25. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Birthday ngunyan kan sa kuyang pandiurag na doktor, si Doc Clyde Cope. Yan, happy birthday tabi sa imo, Doc Clyde. Yan yan pandiurag kong doktor. Kaya lang sabi sa ko ni Pading Leroy, yung ngayang problema kan mga doktor tangan tatig paparabarawalan kita. Happy birthday tabi, Doc Clyde. Ingat mampermi ha. Daman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha, iringatan tatabian sa tuyang mga sadiri, wara man po kiibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan, parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Amen, Lord. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman na aldaw na itinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Bahala ka na tabi, Lord ha. Igiya mo po kami kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day po kami magkasala sa saimo asin sa samuyang kapwa. Bahala ka na, Lord. Thank you, Lord. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ini. Kasubago pa ngayon na hulbot. Yan, tama yan.
dapat atab piguhulbot. Dipisil na. Baka mag-overheat. Mga tugang, ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor, asin taga-Riparo. Kay Cha Delia Chente, good morning. Kay Ma'am Lynn Sidro. Karinan, good morning ma. Mga tugang, live na live po kita sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Aduon. Kasabay tabi dyan ng bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sir Gerard Bergonyo, good morning. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit ha, bawal tabi ang ma-stress sa mga panahon pong ini. Good morning tabi sa Indo. 91 days na sa natabi. Pasko na sinta ko. Ano ang sa tuyang plano? Sa nagadang-adang tabing Pasko. Oy, dangog ka mo mga taga-Banwaanin Malinaw ta kasuod ma nag-attender kita kang ika 114 regular session dyan sa SB Malinaw. Medyo may mga mabundong burbarita dyan. Lalo na po dyan sa Rural Health Unit. Mga taga Malinaw. Ubos na tabi su budget kang RHU Malinaw para po sa pagbakal ni Bulong. Kaya kung mapacheck up ka mo dyan sa RHU Malinaw, resita ang makukuha nindo. Dahil natabing Bulong. Ubos na su budget ninda. May pira pambulan, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Pero may pigigibo tabi na lakdang ang SB Malinaw. Taud-taud ta pag-irestoryahan tatabi yan. So mga ganap po dyan sa ika 114 regular session dyan sa SB Malinaw. May mamundo manabareta para sa sarong kapitan. At may desisyon na tabi ang SB Malinaw sa administrative case kay Barangay Captain Henry Cervantes kang Barangay Awang. So decision kang SB, pig transfer na po, pig transmit na po dyan sa opisina ni Mayor Shi. Tulong bulan suspension. Suspendido po kitulong bulan ang kapitan po kang Barangay Awang Malinaw. Tatad pag-restoryahan taman yan. O ni pa, saro pa. Operasyon po kang Sand Quarry dyan po sa, o kaya operation kang Sand Quarry kang Makushing Construction Aggregates Trading dyan po sa Malolos, Malinaw, Albay. Pipa Pundo po kang SB Malinaw. Nem. Dakol pa kitang mga pag-restoryahan. Sa sunod na sesyon, iyon na iniso mga gigibuhon na lakdang kang SB, mapasar sindaki resolusyon
para i-authorize po si Mayor Shi para po podkeni para po sa pagbakal din bulong. Ayo. Tulumbulan pa. Da na bulong dyan sa RHU Malinaw. Kaya pag nagpa-check up ka mo dyan, resita ang madadaranin do pa uli. Ayo. Sige. Yan po mga tugang ang mga pag-uri-restoryan tatabi Sir Onan Villarente Camo ang masunod naman dyan sa Tiwi. Ano tabi pa ding unan ang papahiton mo dyan sa Tiwi? Ma-mayor ka na dyan sa Tiwi. Pading una. No. Dyan na lugod ako mabuto. Pag puminahit na yun si Pading unan na kamo, mabalyo na tabi kita Manong Rodel Brutamonte sa Tiwi. Pag nagmayor ni si Pading unan na kamo, mabalyo kita sa Tiwi. Dakulaon talaga man ang na problema kan mga LGU pag gigururunan ang bulong. Mahal baga ang bulong. Ubos na so budget para sa 2024 dyan po sa RHU para po sa pagbakal kibulong. Kaya subulan kang Oktubre, Nobyembre, Disyembre, da na bulong. Pero may nadangog akong may maray na bareta, tagari may madonar. Gari may madonar. May madonar. Manong Rodel, may madonar. Baka lamang taod-taod maka-istoryan ta si Municipal Councilor Joan Luyon. Ta siya ang committee chair. Dyan po sa pag-abot po sa salud. Dyan po sa SB Malinaw. Sabi ni Manong Rodel, kaya palan pag nagpa-check up ako, ang BP na sana. Siyempre, BBP yung kaman mo na kung halangkaw ang sa imong high blood. Yo. Ini ang problema kang ngaya kulang na ang pagkini ang suporta kang DOH sadi. Kulang na suportahali sa nasyonal taday man kakayanon ang kan local government units na iubos dyan ang sa indang budget para magbakal kibulong para maitao sa mga kababayan ninda. Yo. So kaipuhan talagang pag-adala. Pero may mga lakdang na ang sanggunian bayan hanggang Malinaw para po makapagbulong para po makapagbakal nin bulong. Ay gwapang October, November, December. Makabakal lamang ki paracetamol. Maria Elena Yamamoto, Ohio gozaimasu. Ma'am Mitch Bueta, good morning. Kaya pag nagpa-check up ka mo dyan sa RHU Malinaw, ang pag-uli po nindo, resita po andara nindo. No. Sabi nga ni kang iba, natangaya daitig priority so pambakal kibulong. May nagpabot sa kuk impormasyon na narumduman ko man tabi Mamits Bueta kan mga nakaaging sesyon gari mabakal ki ambulansya, gari transport vehicle. Imbis ko ta subinakal ngaya kan transport vehicle, taygwa pa man ki mga transport vehicle dyan, ibinakal na ko ta na mo ng bulong. Baba na. Yo. Sige tatad tapag restoryahan tayan sa mga ganap dyan sa session kasud ma. Dyan sa Sanggunian Bayan kang Malinaw. Yo. So
sarong kapitan o dyan su kapitan dyan sa awang, suspendido po kitulong bulan. At igwa kinag-file nin administrative case. Yo, tad-tad na pag-restoryahan tayan. Pero ang LGU Malinaw, gari igwa pasindaki o kaya i-reprogram. I-reprogram na budget, na budget para po databi sa rehabilitation and improvement of water system. Mariab na naman, tapos improvement kang water system sa Malinaw. Anyari, magbulos daw ngaya. Tapos para duman sa indang construction of solar powered street lights na nagkakantidad din 3 million. So sa rehab tapos improvement kang water system 6.7 million. Ang apot mabulos daw. Yan sana ngaya. Sige ta pag-restoryahan tayan. Tataod mga taga Malinaw. Sir Pedrito Perez, good morning. Alas 7:23 na ang satuyang Philippine Standard Time. Siyempre mga tugang pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang digdi po sa programa. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oy, salamat po sa MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Madali sa natabi yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners o dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya tabi sa mga naghahanap po kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, ingat tabi permit, malipot-lipot na dyan. Siringman mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Committee Chair on Appropriation. Dyan po sa SB Malinaw. Sabi sa kuya ni Cons Irene Morales Pahot, Committee Chair ngaya ako kang Appropriation. Pero pag arog kay ni ngaya, day man niya ako pigimbitaran sa mga meeting. Ta siya bagaan maapod kay ni, siya bagaang madepensa kung igwaki mga arog kening pigpapasar na resolusyon dyan sa SB. O nga man so chairman kang appropriation, saan ba ito gagamitin? Pangyari. Ano nangyari dyan, Zendo? Maray nga ni, taday man kinagkukontra, wara man kinakikipagdebate dyan sa SB Malinaw. Wara lamang kita ki action lamang na nahiling baga. Tamagayon manggiraray, so igwa ki may oposisyon para iling tapo ang demokrasya. Kaya lang dyan daima, permisa ng approve. Tapos pag hinapot mo kung saan gagamiton, ano nga ang gagamiton ka ito? Dahil man hindi arap, pero approve na. Yan sana nga yan. Siyempre mga tugang, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, dyan sa SB Malinaw. Thank you kay Boss Bob. Sa Capos Bilo Lotto Outlet,
Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako sa witing. Chance lamang kita maging milyonaryo. Bako kamo sa witing magparataraya. Loto na. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang satuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Sabi, nagduman ka tabi Manong Rodel. Nagpamalinaw ka. Sabi ni Manong Rodel, dahil lamang ako pinakapi kasuhapon ni Manong Bob Renebilo. Si Vice Mayor Abe naman, tinugaan ako na mahiling ako. Malungsi pala ng kulor ko. Ano nangyari sa mo? Ano man ang tinuga sa imo mani? Nahiling mo na, tinugaan ka na nga ni, gusto mo pa man utubo. Nahiling mo na ni, tinugaan ka na nga ni, gusto mo pa man utubo. Oy, good morning po sa kay Ma'am Lisman Lapas ka po sa Balon. Langurag. Langurag naman. Ano naman nangyari Kenny? Dahil mo naman may spilling. Grabe naman ang pangyari sa matalip ni. Oy, mga tugang 28 minutos. Lipas tabi ang alas 7 nin pagkaaga. Sige tako ahon tatabi daw muna ang linya kang Pag-asa ha. Karamon tanamonan magiging kamugtakang kang panahon. Tagari may nabibilog naman na raot ki panahon. Ayun na inisupig sasabi na pagbulan na kang Oktubre. Next week bag Oktubre na. Martes Pitsa 1 puon na po kang pag-file kang sertipiko di kandidatura. May naraman ako. Dahil panganing lamang kami nagmimiriting. Ano daw ngayang plano? Maray pa ngaya susaduman sa ibo ngaya. Nagkuruan na ngaya kang form kang COC. Speed bagal ngayon. Sige daw tabi mo na mga tugang ha. Kuwanta daw tabi mo ng linya kang Pag-asa. Ramon ta kung supig babantayanin ng route ki panon kung kumusta naman. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Easterlies pa rin po ang nakaka-apekto sa bansa, lalo na po sa bandang Southern Luzon and Visayas. Inyong mapapansin sa dagat Pasipiko, walang bagyo o low pressure area. Sa Sulusi, may isang kumpulan ng kaulapan, nagbigay ito ng mga kalat-kalat na pagulan sa malaking bahagi po ng Visayas. Anyari Pag-asa? Psst. Pag-asa? Psst. Pag-asa? Anyari kang Pag-asa? Ailing mo ng tabi, Ma'am Ting. Good morning tabi sa mo, Ma'am Ting. Ha? Tad ang tema tango niya. At ito ay inaasahan po nating malulusaw ngayong araw. At sa ating lagay na panahon ngayong araw, maganda at maliwalas na panahon, maaraw, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Maliban lang po sa mga isolated na pag-ulan o mga biglaang buhos na ulan, lalo po sa bandang hapon o sa gabi, dulot ng localized thunderstorm. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Maganda at maliwalas sa panahon pa rin ang ating mga ranasan, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Maliban lang po sa mga isolated na pag-ulan, dulot ng localized thunderstorm.
Wala tayong gale warning dahil sa nakita namin na banayan hanggang sa katamtaman ang pag-alon sa malaking bahagi po ng ating bansa. Kaya safe naman pong kumalaot ng ating mga kababayan, lalo po yung gumagamit po na maliliit na sasakyan bandagat. Pero paalala po, mag-ingat pa rin tayo dahil sa mga localized thunderstorm sa pagsapit sa hapon o sa gabi. Ang araw po sisikat mamaya pong 5:45 ng umaga. Samantala ang araw lulubog sa ganap na 5:50 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Sa aldaw sa banggi, antes kang magturo. No. Alas 7:33 na tabi, Ma'am Ting. Salamat tabi Pag-asa. Adiyo kimandan sa tuyang panahon. Kaya mas maray ka ni tabi Ma'am Gina Malaginyo Cavite magkurukanta. Madumana babayaan taka. Pangyari. Tatad pag-iristoryahan tayo ni dyan sa Malinaw suga na po duman sa session regular kasudma. Dakol kitang mga nagkadiskubring istorya. Dyan sa RHU Malinaw, da ng doktor, da ng bulong, era ng bulong, ubos na sa budget kang RHU, ubos na sa budget kang RHU para sa pambakal kibulong ngunya na taon 2024. Ibig sabihon, puon tabi ngunya na September, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, da bulong. Ano sa nangayang pwede tang ipanahon dyan? O, tawan ka mo ki, ano ito? Mamrika, so pambulong baga sa kulog sa tulak. Buyo. Buyo. Bakong pambulong tabi Sir Cassie Williams sa kulog kantulak ang buyo. So tig ugbas. Bako? Epektibo ba kaya na bulong sa tulak? Bakong iyo tabi ang mamrika so sa imong bulong? Pag nagkukulog ang tulak mo, idapog ki buyo. Iyo. Sige. Si Sen mga nakantabay sa tuya ngunya. Ay gwa man palang kinagdadangog sa to di. Si Ma'am Christing yaong kapatabi Ma'am Christing. Si Ma'am Ting. Ano apod kayo ni Ma'am Ting? Ate. O ta Eagles bagay ni. Ang arapudan bagay kang Eagles ate kuya. Gariso apod kaan. Gariso grupo man dyan sa simbahan Suprex. Ang apod ate kuya. You know, duman man sa Corsilio, Brad and Sis. Ang arapudan. O sinda magturugang kuya ate. You know? Sige. Alas 7:36 na. Ano po nanta na? Ay, day may commercial pa lang kita ho. Madali sana ha.
ma-break mo na tabi kita ha. Pagbalik ta pag-irestoryahan ta na. Baka lamang yaon si Municipal Councilor Joan Luyon. Siya po ang committee chair kang Health, Committee on Health dyan po sa SB Malinaw. Kasud mapigimbitaran so doktor dyan sa sesyon. Pig-aram kan Sangguniang Bayan kung anong pwedeng gibuhon kang SB Malinaw. Dai na tabi palan kibulong ubos na su budget sa taong 2024. Di dapat ngaya nagpipreparar ngunyan kang budget para sa 2025. Dapat ngaya idipinsa nindo an sa indong proposal tanganing day magkaarog na kay nitaw yung pira pambulan no. Dai ng budget para sa pambakal kibulong. Ano itaw nindo dyan? No, resita. Pag nagpa-check up ka, resita. You know? Dahil man, aram mo, dahil man talaga kaya ang kan mga LGU na pag nagpa-check up ka dyan, ang bulong bagang proseso kang pagbulong, may good for 1 week na bulong, may good for 1 month. Dahil man nangangahulugan na, so sa rumbulan mong bulong, itao sa imo kang RHO. Tadakulon baga nagharaga dyan. Siguro kung matawang ka kabanga, so kabanga, bakalon mo naman. Talibre na nga ni so pagpa-check up mo. Dahil man ang tabi, arog ka na, ngaya pagpa-check up mo dyan, itaw sa imo so ngaya pang 3 bulan mong bulong. Ika, nasa na ka ng aki kan Diyos. Sana masabutan tayo. Kaya nga ni, pag-urulayan tayo ni Tatod, ha? Sa pagbabalik po yan kang programa, commercial tabi mo na kita. Tubikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibun para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wara na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wara na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado
siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kampanan ng simbahan ay nanggigising na at walang Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, mga tugang, alas 7:42 na ang satuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan na hatod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinano. Madali sana yan makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang, ang oras na yan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Burse Cantabaco, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila dyan sa SB Malinaw. Salamat! Yan tabi mga tugang, mga kabayanan, mga katuwang ta sa programa. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday. Pet sa 25 na tabi kita ngunyan na Sir Edwin Sistina, Sir Javier Bunsa, 25 na kang September taon 2024. Sundo po kita mga tugang, mga kabayan, alas 9. Kaya ano pa pighalata, doro-diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, Ma'am Aida Exia, good morning tabi, watching from Humapon, Legazpi City. Balik na tabi kita mga tugang, mga kabayan. Pirang aldaw na sa natabi, Ma'am Aida Exia. Pira na sa nangal daw bago magpasko? 91 days. Kundi ako nasa sala tabi, dyan sa tama ba? 91 days before Merry Christmas, tabi Sir Dennis Kua. Ang masunod naman dyan sa Tabaco City, masunod na City Councilor sa Tabaco, si Sir Dennis Kua. Yan, orag niya. Ige. Merry Christmas tabi, sir. Same to you tabi, Ma'am Aida Exia. Okay. Digdi na kita, pigalat kukuta na makuha ko ang linya ni Municipal Councilor Joan Luyon. Siya tabi ang chairman kang Committee on Health dyan sa SB Malinaw. Kasuod dyan sa ginibong ika-114 regular session kang SB Malinaw, bisita po duman su RHU doktor, su Rural Health Unit doktor, tapos su
sarong nurse. Na iyo man siguro so in charge dyan sa RHU Malinaw. Dumanta na discovery pigpaapod sa Sanggunian Bayan ta tig-araman ng gad kung gura no katotoo na dai nakibulong. Wala nakibulong na pigtatao ang RHU Malinaw. Si Sir Dennis Kua yaon sa Cebu. Gari pahit ka naman kan sa mga pahit mo tabi, sir. Sa mga serbista naman dyan. Dakol-dakula sana. Tanganin paguli mo, wala man kibala. So, tadakol da tabi mga tugang na nagharapot na mga taga Malinaw sa mga kaunsilor. Kasi siyempre, naglilibot-libot na baga sa mga kaunsilor, sa mga burbarangay, o saro sa mga nakuan ninda sa paglibot-libot ninda, naghahapot kung natatadaing bulong ang RHU Malinaw. Pag nagpa-check up ka ngaya, ang pag-uli mo, dara mo, resita. Resita. Di, ito pala, mga tugang, so, pig-alokar na pundo para sa pambakal na bulong para sa taong 2024, ubos na. Ubos na. Ubos na. Ubos na sa pambakal kang bulong. Di iyo. Kaya pigpaapod kang Sanggunian Bayan, tangani, magkaigwa ki solusyon. Pag-urulayan. Pag-urulayan, kung anong pwedeng gibuhon, yugo-yugon man, September, pasanangunyan, dahil ng bulong, September, Oktobre, Nobyembre, Disyembre. So halos tulo pang bulan tabi, mga tugang. Da ng bulong ang RHU Malinaw na itatao. Halimbawa, ngaya kung may mamlis, kung halimbawa may makulog ka, mapacheck up ka dyan sa RHU, pa-watch out tabi, Sir Mok, sabi ni Ma'am Cecil. Pa-watch out. Ano ka mala, bata pa-watch out ka. Good morning kay Ma'am Cecil. Sisay pa niya on dyan. Si Toto. Yaon pa si Toto? Ma'am Cecil. Sisay pa sa mga rayaon dyan. Sige daw. Iwas out ta daw. Sisay tabi sa mga rayaon dyan. Apwer kay Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon. Sisay pa sa mga pag-iriba mo dyan. Iwas out ta. Halimbawa, si Ma'am Liz may makulog. Mapasiring dyan sa RHU, mapacheck up, may doktor dyan. Mapacheck up. Nga dok, may makulog ngaya ko. Habi kan doktor, ano ngaya tabi, Ma'am Liz, ang makulog mo? Ngaya dok, makulog ngaya ang buot ko. Ay! Ma'am Cecil, Tagalogin natin para maintindihan. Halimbawa si Ma'am Liz pumunta doon sa RHU, ayusin mo ang Tagalog mo para magpa-check up kasi may nararamdaman siya na sakit. May masakit. Kaya lang, ang sabi niya, pagtanong sa kanya ng doktor, ano ba ang masakit sa'yo? Sabi ni Ma'am Liz, masakit ngayon loob ko. No. Sabi kan doktor kay Ma'am Liz na, ay ma'am, pasensya ka na.
wala kaming gamot niyan dito sa Arechio. Pasensya na ka po, ma'am, kasi wala na po kaming gamot dito and wala naman na gamot dito na pwedeng ibigay sa iyo. Reresitahan na lang kita. Reresitahan na lang ng doktor para sa sakit ng loob ni Ma'am Liz. Pawas out databi kay Ma'am Nadine, kay Ma'am Gretchen, saka kay Ma'am G. Ayo, sabi ni Ma'am Cecil, binigyan ng reseta, umuwi si Ma'am Liz, ang reseta kay Ma'am Liz, magkonsulta ka kang nararamdaman mo niyan. Magkonsulta ka dyan sa nararamdaman mong yan kay Mr. Hulbutana. Okay. Di kita makapaseryoso ta. Oy, although problema ining maray, dahil talang pakaseryosohon ang sa diri ta, baka ma-stress man kita. Pag na-stress kita, mabigla kitang niwang. Baka yan ang maging mitsak ang kagadanan ta. Yeah. Okay. So, duman na araman tabi, taso pig alokar na budget para pa sa pambakal kibulong para sa taon 2024, ubos na. Ubos na ta. Sa diyuton man sana, dito yun man sana su budget. Na pig alokar para po sa pambakal na bulong, para sa sarong taon po yan. Ngunyan, saro sa mga posible na solusyon, kaya papag-adalan ngunyan kang Committee on Appropriation. Garima pasar sinda, tabi Sir Javier, ki resolusyon i-authorize ninda si Mayor. Ang resita nga liwoy pala. May resita ba? Posibleng magpasar ang Sangguniang Bayan ki resolusyon para i-authorize si Mayor, para gamiton su pundo. Maghanap ki pundo para gamiton para makabakal tabi ki bulong. Sabi digdi, request resolution authorizing local chief executive to utilize the fund for the procurement of medicine granted the Department of Budget and Management through the local government support fund and financial assistance to LGUs. Iyon ang move kan Sangguniang Bayan, taday man makakahiro si Mayor kung dae po siya pig otorisar kang Sangguniang Bayan. Sir, baka tabi ang resita oregano, lakad bulan, buda buyo, dakul ang mga dakul sa mga higud. Iyo, mga epektibo bagan mga herbal. Epektibo tabi ang mga herbal. Iyo yan ang sarong move kan Sangguniang Bayan. Iyan ang move kan Sangguniang Bayan na pwede sa sunod na sesyon pwedeng maipasar ini na resolusyon, pero pag-uurulay mo na ngunya na si Mana duman po sa committee level. Duman sa Committee on Appropriation. Saan ba tayo pwedeng kumuha? Saan kita pwedeng magkuaki pundo, nahali man sa pundo kang ibang departamento para tabi may maibakal kitang bulog, para may maitao kita sa mga nagpapacheck up dyan sa RHO. Gurano ang bulong unyan? Kamal baga kang bulong?
Katiting man sa nasu pundo. Kundi ako nasa salagari 3 million sana. Sa pambakal ki bulong 3 million good for 1 year. O anong mabakal mo ka ang kibulong? Guraan mga bulong niyang kamahal. Iyo. No. Pero ang minadyaran talaga baga, dahil man kimay minadyan sa RH na mayaman, tanga magpaparatsaga ka dyan, uyug-uyugon mo ang pila dyan ka nagpapachirik up. Kung urigwahong katabi sir kasi William, dahil ka matyaga dyan, na magpila ka para makapagpa-check up ka dyan sa RH. Kung may pira ka, duman ka sa pribado na. Ay, abutan ki maghapod dyan. Uyug-uyugon mo ang trabaho kan doktor dyan. Ang i-check upan sa sarong aldaw. Kadakol. O di mapila ka. Di talaga ki matagal na bulong. O maski pa nga nga limitaran sa ng pagtao. Limbawa, ang medikasyon mo good for one month, tawang ka sa nangayaki ka ba nga? O dakula nang ginhawa kung matawang ka kibulong na kabanga. Kabangang bulan. So kabangang bulan, bakalon mo naman. Dahil ka naman mag-asa sa gobyerno na itaog gabusay mo sa bulong, tadakol ang nangangaipo. Ang maray na bulong sa makulog ang buot, tapi-tapi man sa... narinig nyo Ma'am Cecil, Ma'am Nadine, Ma'am Gretchen, Ma'am G, Ma'am Liz Manlapas Kapos Abalon, ang gamot daw sa sama ng loob ay tapi-tapi man sana. Alam nyo yun? Alam nyo yung tapi-tapi? Alam nyo ba yung tapi-tapi? Sige nga. Kung alam nyo. Ano yung tapi-tapi? Sige nga. Ano ba yung tapi-tapi? Nakakita na kayo ng sanggol na pinapatulog? Yung sanggol na pinapatulog, tinatapi-tapi kayan ang legs. Itong paa, minsan sa may puwet, tigtatapi-tapi para makatulog. Iyo. O, ganon yung tapi-tapi. Okay. Balikan ta subulong sa RH sa Malina. Kaya nga ni gusto ko kuta nakuha si linya ni Cons Joan Luyon ta. Gari may maray na bareta duman. Taigwada ki madonar. May madonar worth 2 million yata. Kundi ako nasasala so pagdangog ko kasuod ma. Ninbulong dyan sa RH Malinaw. Ta kung igwa ki araw ka na magdonar worth 2 million sa October, November, December, ay di ayos. Padagos ang serbisyo sa salud. Tayo man talaga ang mga problema kan mga RHU baga sa kada munisipyo. Bulong. Bata baga ngunyan dahil naki gari kulang naman igwa man kisuportahali sa national mga national offices, National Department of Health, pero bako katitig na mga ayuda. Kaya kaipuhan talaga si RHU ay si Local Government Unit, kaipuhan talaga na mag-alokar kipundo para sa nasa pambakal kibulong, para sa indang mga kababayan. Kaya nga ni ngunyan ta puros deliberasyon na bagang ngunyan kang budget para sa 2025 ang kahagadan kan sanggunian bayan sa mga taga-RH na mga priority ito ang
dagdaganin budget. And dapat maidipinsa ninda iyan. Maidipinsa ninda iyan na dapat ining budget na pigahagad mi kaipuhan mi ining maray para po sa samuyang serbisyo. Takunday mo man maidipinsa iyan, ayan yan ang problema, sala nindo iyan, taday nindo ninipinsa. Kada department ka yan, igwa yang ki mga priority. Kada department, igwa ang ki mga priority, mga proposal din yan. Kaya dapat, suporo ang proposal, dapat maidipinsa mo kung saan mo gagamiton ining budget na ini. Nati pa, budget mo, tigahagad mo sa samuya. Ganyan, tan maaprobaga kang annual budget, susang gunian bayan. Iyo. Kundi ako nasa salatabi, Mambik Britannico Abarientos. Kundi ako nasa salatabi. Kung sala ako, pasensya. Yeah. Okay, so gusto ko kuta, baka lamang taod-taod ha? Baka lamang taod-taod, makaistoryahan ta si Municipal Councilor Joan Luyon. Siya ang committee chair kang health. Yeah. Gari igwad naman kimadonar. Gari may madonar sa Malinaw, dyan sa Arecho na bulong. Worth 2 million. Yeah. Tad-tad baka lamang magkuatan linya ni Municipal Councilor Joan Luyo. Aramon ta kung sisay ang madonar. Su LGU, mga tugang ubos na su pundo para sa pambakal kibulong. Pero may pigigibong lakdangon yan ang mga miyembros kan Sanggunian Bayan. Pag-restoryahan ninda sa committee level, ngunya na si Mana siguro, ini pong i-authorize na si Mayor gari maghanap kipundo basi man su duman sa ano man napahit mo na ni duman man sa budget officer kang munisipyo kung saan kita pwede na makakuha pa lamang ki pundo para ibakal takibulong. Ma'am LC Lorenzana Brumahom, good morning tabi. Yan may pigbigibong lakdang. Posible nga ni next week pag nag-urulay na sinda, siguro ang committee meeting kay ni sa aga. And pag tukaw ninda sa session regular sa petsa 2, kada Martes ang session, baka ma-approve na ini and makakuha kipundo para may pambakal kibulong ang LGU Malinaw para po dyan sa Arecho. Yan so mga lakdang na pigigibo. Kasi dahil naman ki ibang magiginibo si doktor, so mga nurse dyan. Tapag may nagdyan ki pasyente, check upan. Pagka-check up, resita. Dahil man kibulong. Kundi ang nangyayari da dyan, uni man so mga naobserbaran kan mga municipal councilor. Dahil ngayang bulong sa Arecho, isubol, duman niya kamo sa DSWD. Maduman man sa DSWD so may resita. Minsan nakakakuha sa DSWD. Kiimo. May tigtatao manggari dyan kumpira man na sintabo. Ang nangyari, pag nakakuha na duman sa DSWD, maduman pa sa sarong DSWD. Sa inya sarong DSWD, i-timing na rayaon sa mga municipal councilor. Tig sa saro-saro sa municipal councilor. Tig sa saro-saro sa municipal. Ngekons. Unitabi, may resita sa ko si doktoro. Malala na ngayang tama ko. Malala na ngayon sa kuyang kulog kibuo. Kaya ngayon pigresitahan ako ni doktor. Tabangin naman niya okay ni Cons. Tabaga ngayon ma-eleksyon na. May pambablap pa. Iyan databian mga obserbasyon kan mga natawa na minsan natawa na ngayon sa Arecho Kibulong, maduman pa sa DSWD, maduman pa sa mga councilor kay Vice Mayor, maduman pa kay Mayor. Tayo na ngayang natudan kan mga tao dyan sa Malinaw. Natawa na ngayon Kibulong, natawa na kan DSWD, sa saroon pa sa mga municipal councilor.
O maray sa sarong municipal councilor dyan, tadawa nung pirit din doon, nagad minatao. May sarong municipal councilor na dyan sa Malinaw. Maski ngayon maganaw, mag-abuloy sa gadaan, maski sa lapi, maski piso dahil nagtatao. No. Ko po. Kaya iburuto pa nindaw. Tang sabi, mapa-re-elect man, makandidato giraray. Dahil na nga ni kiginibo dyan sa Sangguniang Bayan, makandidato pa dahil supog man na di. Pasensya tabi ka mo ha. Pasensya tabi ka mo ta. Ako kaya, testigo ako kung sira isa iso nagpiperform kan sa indang trabaho. Testigo ako kung sara isa iso nagtatrabaho bilang legislador. Ikaw dyan kaya mariilik daa. Makandidato na naman. Sabi ko, dahil lamang nasupog ang buhay niya. Nangyari niya. Sige ha. Tad-taod, aramon, tabaka lamang makasabay ta si Cons Joan Loyo na din. Tad-taod naman, ni pagurulayan ta pa. Igwaki proposal na parang reprogramming of budget allocation. Digdipiding makulog naman kayo ng payuta. Tagari may i-reprogram na budget para ilaag naman sa rehabilitation and improvement kang water system Cluster A, B, C, dyan po sa Banwaan kang Malinaw. And construction of solar power street lights. Sa pagbabalik po yan kan sa tuyang programa. Ako didiscuss ko sa na ini, walang labis, walang kulang. Mga taga Malinaw, bahala na tabi ka mo mag-atid-atid. Ta ako, sarong man ako sa naghahapot, sa ini gagamito na 6.7 million, ta ang sabi digdi para sa rehabilitation and improvement. Ano? Improvement? Dahil nga anin tubig, improvement pa. No. Pangyari sa mapako naman tabi kay ni Sir William. Sa pagbabalik po, pag-re-restoryahan tayan ha. Layluway, sarap kita yo. Sige. Alas 8:09 na, sarabay po tabi muna kita sa Orasyo Impirata. Baka madara pa lamang sa pangadji. Orasyo Impirata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama.
So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Mox
Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tapos kami si Huminahanga, kaugmahan, mahiling ka. Oy, mga tugang 16 minutos. Lipas po ang 8 o'clock in the morning. Philippine Standard Time. Oras pong yan, hatod po sa tuya. Kang MBY Dormitory na makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan mako along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Diyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ni dorm, boarding house, diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Ha? Safe na safe po kamo dyan. Ang oras na yan asin ng programa inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao ang probinsya ni Nalba. City Councilor Riner Burze ang syudad ng Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilos, si ABC President Cap Art Avila kang Malinaw Alba. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, thank you kay Boss Bob. Mga tugang, mga kabayan, balik po ang sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Nyang pong aldaw kitanin Miyerkules, petsa 25 na kita ka Septyembre taon 2024. Sundo po kita mga tugang, mga kabayan, alas 9. Happy birthday po kay Doc Clyde Cope dyan sa Cope Hospital. Ang sa kuyang pandiurag na doktor. Bala ka ngaya kung magpaparadunong ka sa ko. Ikaman sa na ngayon mabalik digdi sa ko. Bala ka ngaya. Happy birthday tabi, Doc. Pandiurag na doktor. Sige po, doro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. May gusto ka sa kuya, Kanigoan man na mga gusto mong ibaad na. sige daw ta ibaloon tatabing kuahon ang linya ni Municipal Councilor Joan Luyon. Iyo, baka lamang makorkestoryahan ta. Makorkestoryahan ta tabi lamang ngunya na pagkaga. Alat da. Sige. Iling mo na ya. Halat da. Sige. Mas magayo na aramon ta sa iya. May pig-anunsyar siya kasud duman sa sesyon. Nagari may madonar ki Bulong. Diyan po sa RHU Malinaw. Aramon tayan ta siya ang chairman Committee on Health. O dyan sa Sangguniang Bayan kang Malinaw. Anay nagdadrive pa lang si Cons. Paano kayo ni? Nagdadrive da. O sige, latalaton ta na sana. Lipat mo na kita digdiha. Puros pini sa Malinaw. Unyan. Ma'am Liz, dangog ka. Digdi naman kita. Saro pong proposal naman ang posibleng ipasar kang Sangguniang Bayan kang Malinaw.
sa masunod na session ini. Sandali ha. Laton ta na sanayaw. Ta nagda-drive pa lang si Cons. Si Cons Joan nagda-drive. Okay. Saro sa mga posible pang ipasar kang mga miyembros kan Sangguniang Bayan sa masunod na session, baka lamang available na, no? Baka lamang pwede na si Cons Joan, baka nagilid ta bata nagda-drive da siya. Ta aramon tatabi mga tugang kay Cons Joan. Taigwag siya ki maray na bareta sa mga taga Malinaw. Tapos kunan pigdiskas manungod sa bulong dyan sa RHO na ubos na databi supundo para sa pambakal kibulong ngunya na taon 2024. So ngunyan, gari may maray na barita si Cons Joan para sa mga taga Malinaw. Nasa linya na si Municipal Councilor Joan Luyon. Cons, good morning tabi sa imo. Yes, good morning po, Sir Mox. Good morning sa mga naghihinanyog po sa imong programa. So tig-discuss ko na tabi ni Cons supig ristoryan baganindo kasudma sa sesyon. Ta makamurumundo man na mabaritaan ta na so budget pa lang sa pagbakal kang bulong dyan sa RHO, ubos na. Yes po. Okay. Nadahuguman baga po ali mismo kay Dr. Nico. Asing kay Ma'am Richilda po. So budget para sa 2024 ubos na. So ibig sabihin sa mga ngunya na bulan hanggang sa Disyembre da ng bulong talaga sa RHO Malinaw. Yes po. Okay. Pero sabi man baga po kasi po yung budget officer na ang MDR igwa po ki pwedeng pero limited lang baga po itong amount. Yes po, pero na naka-alokar. Pero may pigigibong lakdang ang Sangguniang Bayan para po makapag bakal kibulong para po sa mga taga Malinaw. Kundi may magayon pambarita ko nadangog kasud matabi ko. Kaya nga ni gusto ko sa ika mismo ang magbarita sa mga taga Malinaw. Tagari may madonar na bulong diyan sa Banwaan kang Malinaw. Go ahead tabi ko. Yes po, good morning po. Actually po ali po ito sa ekspreso po ni konsehala po kang City of Tabaco, si Councilor Carol Siga. Okay. Yes po, huminagit po kitang asistensya sa iya kung saan po kita pwede makahagad ng asistensya nga ni po. So, ini po sa paagi kang sa programa baga po kang DILG, so LGSF po, para sa mga LGU baga po. So, ito po hali po kay Senator Go. Okay. Ito po bulong na itatao po sa Malinaw sa kantidad po na 2 million. Yes po. So sabi mi nga ni baga kasugma siguro enough na ito for last quarter. Kang ano niya na taon. Yes po. I-distribute po ito sa 29 barangay. So, bale, ma-schedule na lang po kayan kung rin. Siguro ipapaisin na lang po si Mayor naman po kayan ang ma-schedule. Yes po. Okay. So, worth 2 million, bulong na tabi bulong. yan. Okay. Bulong na po. Okay. Yes po. So, i-distribute yan tabi Cons sa buro barangay, bako dyan sa RHO? Yes po, depende po kung ano ang pwedeng magtada man po sa RHU, pwedeng sa MDR, pwedeng ito ang matada man sa, depende na lang po. Ang importante po naman is nalukaran kita. And then matatao na po ang lambang barangay. Iyo takong halimbawa tabi Cons, dahil man pwede magtoso barangay kibulong ta dapat prescribe baga kan doktor. Actually, ang mga bulong taman po kasi pigdadarama talaga sa barangay. Okay. So, ang pigpo-purchase baga po kang LGU. Okay. Pigdadara po yan sa barangay. Okay. So, mapasiring sana dyan sa RHO para magpa-konsulta kay doktor and si doktor, iyo man sumataw ki resita. Yes. Anyway po, pag may reseta mo po si doc na available sa RHO, so, dyan na po. Yes po. Very good. Iba pa po ito na pigdadara kang mga nurses na na-assign sa lambang barangay. Ayun. Very good. Magayon na barita ini sa mga taga Malinaw. Worth
2 million, siguro yes. Pwedeng tamang-tama na inis para sa tulumbulan, October, Yes. November, December. Opo, yun ang po, Sir Fox. Oho, iyo ako nga ni medyo namundo man ako kasud mata. Dito yun man sa napalanso budget para sa pambakal kibulong, para sa sarong taon diyan sa Aretio Malinaw. Yes po, yes po. Oho, kaya magayon init habang ngunyan baga kamo nasa budget deliberation na kamo. So magayon Iyo ini po. timing ini na dapat so budget diyan sa RHO dapat maidepensa ng gad na maray and dapat maidepensa kang RHO kung ano talaga sa indang priority na dapat dakulaan ang budget. Kaya baga po sabi ko kasugma Sir Mox na sana ang lambang departamento na nagpe-prepare ka mga budget ninda, maimbitaran ang mga Sangguniang Bayan members na sa indang komitiba. Aha, iyo tanganing nakakapag-suggest din and dapat aram ni chairman committee kang diyan sa Sangguniang Bayan, may aram siya kung ano so nangyayari dumanta. Madepensahan, opo. Yes, oo kasi tatawad nga nito, didiscuss ko man inita saro sa mga hinanakit diyan sa Sangguniang Bayan ni Municipal Councilor Irene Morales Pahot bilang committee chair siya kang appropriation. Yes po. Naimanda siya pag-iimbitaran pag nagme-merating sa araw kayo ni and siya ang madipinsa dyan sa sesyon. Paano Yes niya po. may didipinsa kung dai niya aram kung papaanohon itong budget na pigpo-propose niya. Di ba? Yes po, yes po. Kumbaga as ano man po talaga as committee chair kang APRO, dapat yaon po siya perme bilang representation po kang Sanggunian. Yan. Kaya dapat pag nagpapa-upload meeting, yaon dapat Yes po. At least po si Councilor siya man po ang makapag-share sa muya kung ano po ang naging resulta kang pag-ururon. Iyo kung ipropose na dyan, alimbawa aron ken 6.7 million para sa rehabilitation and improvement kang water system, sa inbay ni gigiramito. Yes po. Ano ini? Ano ini mga Yes tubo? Ano ini mga Yes po. lastiko? Iyo baga po. Di ba? Maski ako council mahapot ako alat ko na ano ining 6.7 million na ini para sa improvement and rehabilitation. Ano ini? Pambakal kilastiko? Mga tubo ba ini? O pampayos ba ini kang papagibo ba ini kang kan tangke? And sigurado daw na mabulos na kita. Yes di ba? Oh, yan yung mga kaputan. Actually, ako naman po talagang i-rehabilitate po, no? So, nasa kita, kumbaga, tamang talaga po, pag-aada lang kay Puwan. Sayang kung halimbawa, ining 6.7 na posibleng ma-approve ini sa masunod na sesyon, baka mapinaw sa nini, baka mawara sa nini, hindi man kinagbulos na tubig. Iyo po. Sayang na naman kang pira. Tabata dakol lang nasayang diyan sa water system diyan sa Malinaw. Iyo po. Nakulaon po. Diba? Halos mga national government baga po, nagkapusto sa baga po, DILG, di ba? Alat sa salin tubig. Alat ka palang tabi, Cons. Gari may nadadangog ako na gari may donasyon ang provincial government para sa water system. Kang Malinaw. Yes po. Actually, parang duman po ito pigkaag sa Barangay Jaro. Okay. May na-identify po duman na sarong source ko. Opo, narong duman ako nagbukang-bukang. Nagturukad ka mo. Nagisi sa pantalon ko. So, duman po ito inallocate po. So, pondo po na hali sa provincial government po. Ongoing na tabi ang project na yan? Yes Cons? po. Para nag-start po yan, kung di ako nasa sala before fiesta. Mga July, June. Opo, yes po. So ongoing na ngunyan. Tapos igwa na naman ngunyan kining pigpo-propose dyan sa Sangguniang Bayan, ining 6.7 million para sa rehabilitation. Pero di ba po sa dinonate ito, ang ko po, kung di ako nasa sala, igwa mo po ki-counterpart, so naging counterpart sa LGU duman. Baka yun ini? Iba pa po yan. Iba man ini? Yes, yung po. so tigsasabi ko, kaya naghapot ako kay Cons Ayin, kay Cons Irene Morales Pahot, kung ano ining 6.7 million bilang taga Malinaw, karapatan ta sigurong maaraman
Kung ano Opo, ini, opo. kayo, igwa na ngayon, sabi baga, igwa duman na tigtaos sa provincial government, o tapos ongoing na su project, ini Ang sa'yo alam naman ko ini. po is 15 million po yun. 10 million, worth 10 million. 15, 15. 1.5. Yes So may po. counterpart ng LGU duman. Igwa daw po. Igwa. Oo. So, napag-urulayan na ba dyan sa Gunian Bayan? Di ko lang medyo aloy na baga po. Pero balikan ta ka, iinano ta ka na lang po. Sige. Para kada baga para man sigurado po. Para sigurado. Kada kaya proyekto baga sa iba tapos talaga may counterpart ang local government ang LGU. Opo. Okay, so mas magayon na maaraman ini kan mga taga Malinaw kasi bata madali na naman bikon sang eleksyon. Yes po. Madali na naman ang eleksyon. Sabi kang mga taga Malinaw, baka ngayon maaga naman niya kita. So, karapatan kan mga taga Malinaw, maraman kung saan ini gagamiton. Bako sana itaram na 6.7 million para sa rehabilitation and improvement kang water system, cluster ABC. Actually po, pigigibuman po ang makakaya po kang administrasyon. Kung ano man po ang sailing na po, part mo na ako kasi nasa komitiba ko yan. Yes. So, piguro naman po talaga yan. May times lang na day talaga ako nakaka-attender. So, kasi every Monday po ang schedule. Regular meeting po yan sa water system. Kumbaga, reparo po talaga ni Mayor ang Lambang Cluster. Opo. So, ini kung sabi ko na nga kung may presenta rin ng maray, tapos maraman kung siyempre kada programa ay sa kada pagpapadget mo dapat may programa. Ano ba ang gagawin nito? Ano ba ang igagastos ini? Saan gagastos yes ini? Po. Maraman ta po yan. Sa baga po, committee meeting po ito ni Councilor Pao. Opo. So, ta po yan. Isihon ta po yan. Interesada ako kainita. Haloy na baga kami dyan sa barangay Misapayan. Aluyon na kami. Dekada na kami dyan tubig. Baka lamang niya ako makaabot naman sa payahan. Ang tubig. Iyo po. Opo. Lalo na itong pigigibos ako niya. Yes, oo, sige daw. Makiki-update daw ko kay ito sa baka mapag-urulayan. Maki-update daw kay ito kanso worth 15 million kang provincial government na tabang po dyan sa Banwaan kang Malinaw para sa water system. Opo. Sige daw. Okay, sige. We'll keep in touch po, Sir Mo. Salamat tabi, Konsa. So, basta may magayon na bareta, panugod sa bulong, may maabot. Mga ano rin daw tabi ni Kons maabot? Siguro, basta aram ko po ang nasa plano October ang release po kaya. October, di tama-tama. Sakop na gaduman sa dain ng bulong sa Arecho. Tama-tama. Nakulaon ng tabang ini sa mga taga Malinaw. Pasalamatan ta daw si City Councilor Carol Siga. Opo. Sa espersos niya, nakahagad kita ki tabang and nakikonektar kita duman sa pighagadan niya man na tabang. Yes po. Actually po, amiga ko po man yan. Kumbaga pag may mga napakirunat ta na sa taonan mo man daw tabi ang Malinaw. Iyo. Kaya, iya po yan. Para mo tabi kon sa saradit ng mga munisipyo, dai man talaga ako unta man talaga na ibabaw ng budget ta. Yes po, nakatabangan po talaga ang mga asistensya. So kay puwan talaga nagibuon kan mga politiko na makihagad, makisuyo, makimahirak, tawi man kami digita, dai man kaya kang budget mi. Opo, kaya nag-ano po sinda, naguro po sinda ni Mayor, asin man po si Engineer Grace, siya man po so ano baga po kang sa DILG. Okay. So, at least naging mas makaskas po. Very good. So, proseso. Very good. So, talagang magayon niyan, So, at least, aram kan mga taga Malinaw na arog palan kayan. So, igwa maabot na bulong. So, okay mang giraray. Pero, ngunyan, tama-tama na nasa budget deliberation ang Sangguniang Bayan para sa budget sa 2025. So, dapat arayuso na ini. Dapat maayos na ini. Ayun po talaga. Ako hindi po ang permi kung pigtatarame. Kaya po hantang i-assess ang lambang programa kung
para mas mataonan na ni prioridad kung ano itong mga kinakaipuan na kaganang dakula talagang pondo. Ako ang sarong programa na simbaga naman. Okay. So siguro dapat man na bawasan ang pondo kang sarong di ba po? Inuton So, sa yan man lang priority. po ang ano. Inuton ang Yes priority. po. So mga Yes importante po. ho na nga, lalo na pag sa salud, tabi ko, importante Yes yun. po. Tapos sa mga social services, yan mga importantihon man sana. Yan ang pinakadapat na tutukan kan sanggunian bayan. Kamo baga nag-approve ka yan and kamo naghihimay kan. So dapat so mga lambang departamento man dapat maidipinsa nindo so sa indong proposal. Ngayon makumbinsin nindo sa mga miyembros kan sanggunian bayan na dapat ini ang dapat dakol na may pundo. Yan. Dapat arog ka yan, tabi cons. Opo, ayun po. Pero ang magayon po ko sana, so ang maging mga programa, so makakatabang talaga. Ano bang programa na dapat may bitaranta ang pagpapara, kumbaga ang paghilang kang mga tao. So mga, di ba po, dakol man po kita na pwedeng may po-propose na mga programa. Okay. Kaya po lang talaga po pagururuna. Ayo tabi. Salamat to nung tabi kon sa imong oras. Aram ko nagda-drive ka. Unless otherwise may gusto ka pa pong ipahayag, isabi sa mga taga Malinaw, go ahead tabi, Municipal Councilor Joan. So, yes, di naman po masyado, pero ang gusto ko lang po ipaabot sa Banwaan na ang administrasyon po ni Mayor Shi, kumbaga, ragos man po ang pag-isip ng mga ikakaray ka sa tuyang Banwaan, sa katabangan po kang Sanggunian Bayan, as in, siyempre, sa muyang Vice Mayor, sabi nga ni baga po, nasa kundi pagtatarabangan, day talaga po kimangyayari. Pag-abot po ang magayon man po sa muyang niyan, pag-abot po sa karahayan kang komunidad, kang Banwaan, sararo po. Para yan sa Malinaw. So, gabos nag-i-effort sa Sanggunian Bayan and si Executive. Yes po. So, kaya kumbaga ang kahagadan may kooperasyon mga mga tao. Maski po ang gigibuhon kang gobyerno, bako lang sa lokal. Di man po baga kita kiburabod, bako iyo po na pondo. So siguro dapat pagtarabangan man po kang namamayo asin kang komunidad po. Saro na po duman pag-abot sa tubig. Iyo. Disiplina talaga. Yes po, yes Disiplina po. talaga. Takong gurano dawa grabing pulok-pulok kang LGU kun mga tarantado sa mga nagagaramit. Kaya po Sir Mox, idagdag ko na lang. Although ang sa tuyang mayor, ang sa tuyang water system na sa pamamayunan na nag-aaranap man po ki mga sources pagkakang tubig, ang sabuya man po nagpropose man po kita ng ordinansa. Kasi dapat talaga sabay po yan. Nasa pag-review po sa muyang ordinansa. Yes po. Pero approve naman po ito sa mga barangay officials. Duman po sa ordinansa kasi kaya naman po ang involvement ng barangay. Okay po ang talagang tabang man kang kooperasyon kan mga barangay official. Yes Dapat po. sindaman ang magbantay kang area ninda. Opo, aram tabagang panagos na kulang po ang mga personnel po kang sa tuyang water system. Iyo, tama. Iyo mananggad. Iyan ang importante. Kapag maipasar na so ordinansa o implementar na tultul, tanganing magkahiridap dyan sa mga pastidyo, sa mga pasaway. Yes po. Paano, Sir Max, kung para sa karma po kang mga naghihinan yung po, no? Sarap pa po sa dakulang cost kang kakulangan sa tubig, so water loss. Halos 60% po kang kakulangan tahali po duman sa mga water loss po. Grabe, 60%? Yes po. Yes Grabe po. ang nawawaran tubig. Kaya pala hindi nakakabot sa payahan. Yes po. Tigpa pa rin sister talaga sa payahan. Hindi nakakabot sa payahan. Iya. So tama yan na So tama sa mga masunod na aldaw kung inkaso ma-realisar na yan. So sana ma-implementar na tultul yan, tabi cons. Opo. Okay, sige. Thank you very much po. Salamat to ng tabi kon sa oras mo ha. Ingat tabi giraray Yes po. Municipal Thank you Councilor po. Joan Loyon. Thank you.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, di klarado na kita. Di napag-ulayan ta so bulong, so water system diyan sa bali. Kundi pati sa mga municipal councilor dahil aram kung ano ba ining 6.7 million na ining propose naman ta. Sa ini gagamito. Natagwa na bagakiwan 15 million na pigtaos sa provincial government. Sabi may counterpart da sa LGU. So ongoing na daangon yan so project dyan sa Barangay Jaro. Mako aki source. Panibago na naman yan na source. Panibago na naman na linya yan. Sana makabulos naman lamang tabi dyan sa may samo. Dahil bali duman kara Sir Cassie William day na magbulos, matubigon duman sa kali. Sige. May standby pa kita si PM Tony. Standby man with the Menro Bakakay. Sige, kuwanta man daw ang linya ni PM Tony. Standby man siya. Duro-diretsyon tanay nita. Baka maubusan naman kita ki oras. Okay, sige, nasa linya man si PM Tony. PM Tony, maray na agasay mo. Please come in. Yes, Sir Mox, good morning. Sila Diyos marahay na pagkaaga sa ito yung mga parantabay. Yes, Sir Mox, nagkita rin sa opisina kang Menro Bakakay. Kaya sa hapon, sa ginibong regular na sesyon, napag-urulayan ni Sir Mox na hindi pala na temporary pinagtapukan kang Bakakay. Madali nang mapanaw. Mapapano na, so pigtatapukan kang bawal na ngunyan ng open dam site. Iyo, pero may isihan to yan na ngunyan, Sir Mox, sa tuyang makakasabay kung ano ang sa indang mga lakdang nagigibuhon, kung ano ang sa indang mga programa tabi, Sir Mox, when it comes to the tabi, Sir Mox, sa segregation. Okay. Yung tabi, Sir Mox, ilaw ko muna ang sa tuyang makakasabay ngayon na pagkamuning hali dito sa opisina kang Menro Bakakay. Sir, good morning live po sa programang Serbisyo Asin Reparo. Si Sir Mox po ang ganyan. Si Sayang Kahoron Tatabi, PM Tony? Marinaldo po, Sir. Justin De Leon po from Menro Office po, kang Bakakay, Sir. Justin. Tama ba, Sir? Justin po, Sir. Jasel. Jas na lang. Jas. Sir Jas, good morning tabi. Tama-tama sige daw. Istoryahin daw kami kang manungod po diyan sa sa imong opisina, tanang pag-urulayan da sa Sanggunian Bayan Kasudma tabi. Go ahead tabi, Sir Jas. Marinaldo po tabi giraray, Sir. Bali po kaya, Sir, currently po ang Bakakay po, ang tigatapukan ta po, iyo po ang sa tuyang MRF, digdi po sa Banao. Okay. And punyan po, approaching na po siya sa iyang full capacity. So, DNR po, tigtawan lang kita ni hanggang Disyembre na makatapok po dumang. Okay. And after po sa yan, isasara na po siya for rehabilitation. Okay. So, ngunyan po, ang sa tuyang SLF, iyo po ang sanitary landfill, under construction pa po. Ang SLF po, iyo po yan ang approved po na final disposal po dapat kang basura. Kundi po, tabay tapos, ipuhan ta po maghanap ng ibang solusyon na paano ta po madidispose ang basura kang Bakakay. Opo. So, ano po ngunyan ang plano kan sa indong opisina? Ano po nga, duman sa napagururunan po kasuhapon sa session, makikipag-tie up po ang Bakakay sa sarong private po na company, waste disposal company po sa Daraga. Iyo po ang Ewa Bikin. Okay. So bali po ang mangyayari po, duman po kita magtatapukan sa tuyang basura temporarily po hanggat kayo pa po nahaman ang sa tuyang sanitary landfill. Ayun. Oo, parehas man kag ibang munisipyo, duman nagtatapok pa sa Daraga. Yes po, yes po. Taday man baga pwede mag-open dam site nyo yung tabawal naman Opo. So dapat may sanitary landfill mananggad ka mo na approve kang DNR. Iya sabi, sir. So
Iyo yan ang halos sa problema ka nagkakapir ng LGUs digdi sa First District tabi Sir Jas. Diyan sa Malinaw iyo man o masurarayo nga ni sa Malinaw ta. O yugo-yugon mo oral daw ka magbabiyay pasiring duman sa daraga may magbabayad ka duman tapos so expenses mo pa sa pudkaan so gasolina so crudo kang truck mo. Iyo po. Nako. Actually po sir, isingit ko lang po Baclaon po actually ang orgulyo kang Bakakay na sa 15 municipalities po kang Albay. Kita lang po ang nangahas na magpatindog po sa diring SLF. Away you ano? Usually po kaya ang SLF, ang iba lang po kayo ng Sangonyan sa mga syudad, araw po ng Legazpi, Tabaco, illegal po under construction man. Okay. Pero po sa mga municipalidad, kita lang po ang currently nagpapagibok sa diring SLF. Yuta magastos man bagaan sir, grabe ang proseso kaya. Yes po. Takong halimbawa mangyari na tabian sir, pwede na dyan sa Indodarahon so sa ibang munisipyo dyan sa First District. Siguro po sir, kung depende po sa magiging sitwasyon lang sa tuyang basura, siyempre po kayo po ang din i-account ko. Pero taon ba po pwede serbihan kay itong landfill po, very good. Very good pala ng Bakakay. So, mga no rin daw tabi, sir, mga realisar yan. No rin daw tabi matapos yan? Well, actually po, sir, by next year po, matatapos na siya. Madali so, naman sila pala. Kontrata ta, kontrata ta with EWBC. Dahil naman po mag-abot na hanggang sa sunod pang nasunod na taon sa 2026 po. Dahil naman siya abot po. So, 2025 po. Mga 2025, mga day daw, abotan daw mga first quarter o second quarter? Mga second quarter po siguro sa Arimati na yan. Dit naman sa nantyaga-tyaga kan mga taga-Bakakay na dyan sa opisina mo sir na duman mo na sa daraga magtapok. At least may sigurado na kamo na pag-abot ki pakatapos kan so at least bako ng dahil na munya magian na bako ng problema ang maray kang Bakakay. Iyo po sabi sir. Very good, very good sir. So magayon na ngunyang kusa na nabarita niya na sa mga munisipyo so Bakakay lang ang naka-comply kayan. Ibang mga munisipyo talaga dahil di kaya. Ang iba po dahil pa po nagbabalak po siguro sindang mag-clustering na nanganing sindaman po sa mga ibang munisipyo magkaigawan po ang SLF. Nasaro sana. Yung manang ganda di. Magsanay po sana sindata. Medyo matanglay mananggad, medyo madugo ang proseso. Yes, very costly po talaga kaya sir ang pagpagibong SLF. Tama, Okay. Salamat tabi sir sa oras mo unless otherwise may gusto ka pang sabihin. Go ahead po sir Jas. Ano lang po siguro sir, saro lang po pangapudan sa mga residente kang Bakakay na sana po sa opisina may po kaya arami man na dahil siya ma-achieve overnight ang no segregation no collection policy. Okay. And then siyempre po mas maray na po unang tanangon yan. Little by little sana po ma-realize po na at least po mga 100% man lamang na pag-abot kay pirang panahon ang segregation po kang sa tuyang munisipyo. Iyo po. Dapat pasanayo na kan mga residentes na dapat ipag-segregate na nila. Nganing matuod naman sinda. Bako na so ihalo sa mga basura. Iyo po sir. Pasaro pa po kayo sabi. Makahirap man kan sa tuyang mga garbage collector. Ang sa tuyang mga naghahasot kang basura. Makahirap kung mananggad sila di. Yes po. And araw po kayo niya na sitwasyon pang mga tapok po kita sa sarang private company. Kung di po kita nagsasegregate, mas mahal po ang satuyang babayadan. Mas magabat po ang basura. Tama. Iyo mananggad. Iyon po. Sarong pangako din lang po sa mga residente kang Bakakay na maski po sa DCS, maski 10% po ngunyan sa household, 10% din sa barangay, at least po may maka 20% kitang segregation, magayuno na po iyan. Tama yan. Pag di na Buda, dapat maging gawi na kan tao na dapat arog talaga kayan. Very good sir. Salamat tabi sa oras mo. Mabuhay po kamo dyan sa Mendro Bakakay. Thank you po sir. Thank you po. Tabi Marinaldo tayo. Sige, PM. Maray pa na ng Bakakay yan.
Ako, may mga ibang munisipyo, problema talaga sa Aruga. Oo, pero sabi ko na nga ni Sir Mox, it's about time talaga na siguro i-practice na ito na segregation, ng pag-segregal kang basura. Nasabi talaga ni Arog kayo na may magkakaigwaning matapok doon sa private company ng basura. Medyo, kumbaga, pag segregado pa lang tabi Sir Mox ang basura, pag bako sa babae, pag bako haralo-halo Sir Mox, medyo magian. Barato man ang bayan. Barato man ang bayan. Pag bako segregated, magabat. Iyo mananggan. Ako, PM sa Harong, pag-segregate ko sa mga basura ko, mga bottled water, tiban ko sa saro man na tatig pabakal ko sa parabuti. So sabi na nga, hindi na pwede pang pakinabangan ba? Sa mga karton baga, sa mga papel, tig sarala ko pag tumbak kang bulan, pipabakal ko sa parabuti. Nabakalan man ako 5 pesos. Iba naman. Pambakal dili mo. Iyan si sabi-sabi Sir Mox na may pera sa basura. May pambakal man akong dili mo. And sa pagtabi Sir Mox, sabi ko na ikaw sa bago, igwaman sila pinagigibong lakdan na sa pagitabi Sir Mox sa mga barangay officials. So, pag-diseminar, pag-abot din sa tamang pag-segregal ng basura tabi Sir Mox. Sige. So yan tabi Sir Mox, mga dugang pang informasyon halit isa ko yung lokasyon patrol numero 2, Tony Kiniste, Kasurog, Bicolano Worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi PM dyan sa Menro Bakakay. Mabuhay po kamo dyan. 8 minutos na sana bago tabi magalas 9. May naipit pa kitang komersyal. Ilaw ka naman ini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay sa bayanta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sarong dam-dam sa luba Maturugan Mapupunsan si mong boses Iyong pala 3 minutos tabi bago mag alas 9. Paano ka ini? Nagdita naman po muna mga tugang mga kabayan tatapuson para mentras na tatapuson ang sa tuyang programa ngunyan pong Miyerkules petsa 25 kang Septyembre taon 2024. Sangaran kan mga nakaulayta si Municipal Councilor Joan Luyon dyan sa Malinaw. Si PM Tony kasabay ta su Menro dyan sa Bakakay, si Sir Jas. Siyempre mga tugang sa pangaran kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan si Madam Maylin Perme, suporta sa tuya. Kang MBY Dormitory, salamat tabi. Ingat po Perme. Kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilaw. Padagos man ang paginguwa dyan sa Malinaw. Si ABC President Kapart Abela kang Malinaw sa Capos Bilaw Lotto Outlet. Salamat kay Busbab. Siyempre mga tugang sangaran po kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Sangaran po nindo gabos mga parantabay niya to pakishare na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman kita magiribanan 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos! Domo arigato, ringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Asin Reparo. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan.
Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin na utob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.